Tanjung Pinang tadi jam 7.15 menerima informasi dari MPI Singapura bahwa telah terjadi kecelakaan kapal di mana penumpangnya semua berjumlah 95 orang. 90 selamat, 5 loncat ke laut. Kemudian 4 berhasil diselamatkan oleh polis marine, kemudian 1 dalam pencarian. Namun kita terus menggali informasi, ternyata sampai dengan jam 11 seluruh korban berjumlah 106. 102 dari penumpang, 4 ABK. Titik lokasi kapal itu tersebut, Pak. Baik, Bapak. Di sini kita bisa lihat koordinat yang diberikan dari MPI Singapura. Kemudian kita aplikasikan ke peta, maka kejadian ada di sini. Ini adalah hostberg, ya, hostberg lampu putih. Posisi kapal kita ada di Sekupang. Dengan jarak 35 nautical mile, 66 derajat headingnya. Butuh waktu 2 jam 10 menit untuk mencapai ke lokasi karena kelajuan kapal untuk standarnya adalah 16 knot. Dan sampai dengan pukul 11 tadi proses evakuasi sedang berjalan. Seluruh korban dipindahkan ke kapal polisi Baladewa milik Polda Kepri. Kalau kondisi cuaca kayak mana, Pak? Kondisi cuaca dilaporkan saat ini sedang bagus, ya, sedang bagus. Tidak, ombak masih dalam keadaan normal, 0,5 sampai 0,75. Dan di lapangan itu kita sangat sinergi, baik dari Indonesia, Malaysia maupun Singapura. Kalau dari Indonesia sendiri ada KN SAR Purworejo, kemudian KN Sarotama dan KN Kalimasada itu milik PLP Tanjung Uban. Kemudian KP 5006 dan KP Baladewa milik Polda Kepri. Kemudian ada dari Lantamal 4, KAL 2464, KAL Mapur, dan KAL Anaconda. Untuk Singapura ada Polis Marine-nya 1 unit, Coast Guard Singapura 2 unit, Bakamla Singapura 1 unit, dan Navy Singapura 1 unit. Untuk Malaysia KM Tegas, kemudian Bot Kilat 21 dan KD Ganyang milik Angkatan Lautnya Malaysia. Begitulah sinerginya kita di lapangan.